Nos a scoge e dia aki pa asina nos por revela nos lema, nos logo nobo. E despues di 60 aña, nos a cumpli 60 aña aña pasa, nos a tuma un proceso como team pa bin cu un logo nobo. Anto awe nos a presenta nos logo nobo. Dus pa otro siman caba, tur hende lo wak cu Reclassering tin un otro cara e ora. Nos tin nos diseñador cu a eigenlijk diseña, pero cu eigenlijk full team nos a sinta hunto, e ta bay bin duna nan idea, nos a presenta diferente style di logo, pero e ta algo cu eigenlijk full team a bin cu ne, cu nos a brainstorm, mas largo mes, no ta un proceso facil, pasobra tin diferente hende, diferente feeling, pero nos tur a yega na un logo cu eigenlijk nos tur ta sinti, it's inclusiveness, e ta papia di nos trabou, e kader cu nos trabou, e strakheid di e vierkante bisa, e ta un kader basta strak, pero e color nan ta bisa nos ta trahando cu diferente hende, diferente doelgroep, di diferente hende nan di cultura. Nada puntra mi, pero ta 25 aña mi a traha cu logo cu esey ta nos identidad. Awor aki ta un identidad nobo, cu ta un era nobo nos ta bay aden, anto esey nos kier presenta cu nos logo. Dus mi ta hopi contento cu e resultado, cu ta eigenlijk parti di e team a trece, dus awor e nos ta carga hunto. Prome na mi team, mi ta keda yama danki na e team, paso sin e team nos no ta ken nos ta, nan ta trahando hopi duro, hopi out of the box thinking, cu e tiki medio nan nos tini, pero mi ta duna danki na echt cada un di e team cu traha hunto, pa cu e logo, pero traha hunto semanalmente pa cu e trabou, pa cual no ta un trabou facil. Dus mi ta duna danki. Y na comunidad tambe pa sostene nos, aunke cu e ta un trabou no mucho gusta, paso e doelgroep ta un doelgroep basta pisa, pero e empeño cu toch nos ta haya sosten di diferente hende den comunidad, di diferente compania, mi kier duna tur hende danki cu nos ta unda nos ta awor. E logo nobo.